Zoom na uli ang bebe. I-skip na po ulit siya. Balbon mo naman anak. Balbon naman ang anak ko. Okay? Papang-papa niya yung lips oh. Pati mata. Kala mo dyan. Ay, kawawa naman ang bebe ko. Kawawa naman ang papa na yan. Joy. Pogi na ikaw, tapos na puligo. Pogi na po yan. Opo. Pogi ikaw. Opo, pogi na po. Opo. Pogi na po ikaw. Ha? Pogi na po ang amsentet. Pogi na ikaw po. Ito. Pogi na po yan. Ha? Kacang-kacang na yung bigay ni tata mama, oh. Ingay na naman yan. Ha? Bakit iniingay na? Dito na naman. Ha? Oh, dito na naman. No. No. Ay. Braso. Ay. Oh, ano? No, sige. Hiya. Hiya. Oh. Oh. Ano? Oh. Oh, good. Ano kayo ka? Takot-takot ka na lang, ah. Happy birthday po. Happy birthday, love. Happy birthday po. Happy birthday. Love mama yan. Shoot, happy birthday po. Love you. Ay, shoot, happy birthday anak. Love. Happy birthday po. Ay, shoot, 2 months old na po ikaw po. Happy birthday. Happy birthday langga. Shoot, happy birthday sa mama. Oo po. Happy birthday po. Ay, shoot. Happy na, birthday pa. Happy na chat. Birthday pa po. Thank you, Lord. Thank you po palagi. Thank you po sa lahat. Thank you po sa pinakapugi na bibi na to. Thank you po. Thank you po. Thank you, Lord. Ito po healthy lagi po. Thank you, Lord. Thank you po. Sleep na po yan. Ito, sleep na. Da. Ay. Uy. Ay, hindi na po. Wala na. Chut. Uy, utawawa. Hindi na. Love, mama. Love yan, mama. Opo, hindi na po. Jesus, inarte. Uy, utawawa. Hindi na. Love, mama. Love po. Opo, love po, mama. Jesus, inarte na naman yan. Uy, utawawa. Hindi na po. Love, mama. Love po, mama yan. Tutok na. Sleep na ikaw, sleep na. Sleep na, dede na kamay, dede. Dede mo na kamay mo. Dede na kamay. Dede na. Yan. Dede na, dede. Sleep na ikaw. Sleep na po.